baños. A alguna gente no les gustó que viniéramos y hasta nos denunció en el live en TikTok. Así que si no nos ven en TikTok es por eso, porque hubo alguna gente que se molestó con este personaje de acá de celular para que la gente de Sololá tenga mejores condiciones de vida. Entonces, esta porción acá dentro de este tramo carretero, ustedes pueden ver, esta es la primera capa de asfalto que hay. Aquí se encuentra mucha gente que va de Quiché hacia la costa sur, sobre todo municipios de Santa Lucía, Cochumalguapa, el municipio de Escuintla, pasando por Cocales. También hay gente que va hacia el municipio de Patulul, conecta gran parte del departamento de Sololá, y por eso es importante venir a fiscalizar y que se reactivara este proyecto que quedó abandonado desde el 2023, finales del 2023. Hemos venido a verlo varias veces, pues no había habido voluntad por parte de algunos funcionarios, pero hoy ya a la empresa no le deben ningún centavo, ya la empresa está al día. Entonces esperaríamos que ya el 2 y 3 de mayo, que es parte de lo que han ya informado, podrían iniciarse los trabajos nuevamente en este tramo carretero que quedó abandonado, que quedó tirado en su momento y que hoy pues esperaríamos que ya se reinicien los trabajos. Aquí estamos viendo la primera parte, que es donde está sin concluirse. Aquí vamos ahorita a hacer una parada, ya una de las primeras paradas. Aquí está, ustedes ven allá a la empresa constructora, a la empresa supervisora, a la gente de Covial para ver esta situación. Entonces hoy estamos aquí en este importante tramo. Aquí están los compañeros de las empresas y Covial. Aquí era donde había un gran hoyo, ¿no? Sí, así es. ¿Y aquí qué fue lo que hicieron? Mire, pues, de eso quería hablarle, diputado, si no fuera tan amable de echarnos la mano, le voy a explicar. El tema acá, que al inicio había un gran agujero acá. Sí. Eso no lo hizo la empresa, yo creo que a través de los fines de rellenar y está mal. Pero como están responsables ellos, nosotros vamos a mejorar esta parte. Si usted se da cuenta allá en la parte lateral de la carretera ya se fue, porque yo recuerdo una vez que vine, los que me acompañan acá, ahí están explotando el material acá. De eso, el supervisor de eso, desde ahí unieron otro proyecto para solventar ciertas cosas. Aquí la gente excava y de esa cuenta es el desgaste que tenemos lateral de la cuella. Entonces aquí siguen expropiando o explotando el material. El supervisor en su momento denunció esto para que no siga. Al Ministerio de Energía y Minas. Me imagino a las autoridades competentes. Lo que queremos es que sí nos echen la mano, porque si ellos siguen explotando acá y nosotros hacemos todos los reparos necesarios, vamos a seguir teniendo problemas. Sí. Eso ya lo vio y platicamos una vez con los supervisores que también estuvieron a cargo de esto. Entonces se lo hago ver, porque ya daños después de que una vez ellos reparen todo, yo... Sí, pues ya no hay responsabilidad por tema. Exacto, pero en eso sí necesito que vamos a hacer el llamado pertinente a las comunidades, al alcalde también, que pueda verificar esta parte para que realmente los trabajos pues tengan un tiempo duradero y que realmente después no vayan a tener ningún problema necesarios. A veces el trabajo está recepcionado ya. Sí, mire, aquí corremos riesgo. Mire, la tuya fue explotado y hay desgaste, ¿no? Usted puede darse cuenta acá, ya estamos a la orilla del hombro de la carretera. Esto está por terminar de fallar. Pero no es Ya es parte de la... Si usted se da cuenta, ahí está el aire. Y pues, es parte de lo que hay que ver y donde corren riesgo los vehículos que van transitando por aquí. Muy bien, vamos a tratar de hacer el llamado a la... Este es el primer punto. Obviamente esto con el tiempo, nosotros ya platicamos y te voy a hacer una hora de campo para que ellos
para. Y ese fue el gran problema y ya no porque entonces si siguen explotando, va a ser por gusto el trabajo. Para mandar alguna comunicación al MUN y al gobierno para que es un beneficio para toda la comunidad. Entonces eso dice hay que tomar en cuenta eso. Tomar los apuntes. También hay que tomar fotos de esto. Y necesito un informe de esto para presentarlo. Y que la respalden nosotros de eso. Entonces esto, Corona, imagino que se nos terminó de reparar. Sé que esto lo hizo la MUN. Sí. Creo que sí fue la MUNI, no estoy tan seguro. Yo creo que estaba asignada en la OC, pero no. Ah, ok. Entonces ellos hicieron eso, pero obviamente no fue un trabajo como debía ser. Sí, es que verdad que sí estaba grande todo. Sí, era un agujero. Sí, un montón de- Entonces nosotros íbamos a pero sí, allá no. Desconectaron y se apagó. Que este sería el tramo que ustedes van a tratar de reparar. Sí, vamos a reparar porque eso sí, Eso sí ya se urge. está yendo para la estructura, Sí. ya está tocando la estructura del pavimento. Eso sí urge, ¿no? Ajá. Pero como le digo, si lo terminamos de reparar y si extraer material va a ser por gusto porque van a socorrer por la parte de abajo, entonces se vuelve más. Se ve todo el tramo. Exacto. Está bien. Eso sí si me pudiera apoyar en ese Sí, sentido. vamos a Y hacer el cualquier llamado cosa ahí. yo le voy a comunicar porque después las comunidades así es un mal trabajo y no es así. Vamos a hacer un llamado a los cocodes del área para que puedan verificar esa parte. Así es. Continuamos con Sí. la parte. ¿Por qué todas las empresas son libres por el carro? Eso sí que está asegurado menos yo. Bueno, como ustedes están viendo, estamos acá en el tramo que va de Godínez hacia Santa Alicia, acá en San Lucas Tolimán. Aquí viene la gente de Covial, la empresa constructora a cargo de este tramo, la empresa supervisora. Nos trajimos a toda la gente para que vengan ya a hacer el compromiso de cuando reinician los trabajos, primero con el tema de las reparaciones, como lo que ustedes acaban de ver, hacer un llamado a los cocodes para que puedan verificar esta parte, dado que es un tramo de beneficio para toda la población de acá de San Andrés de Metabac, San Lucas Tolimán, todo el departamento de Sololá, además de otros departamentos del país, dado que esta carretera o este tramo es una red interdepartamental al final del día y ahorita estamos viendo las partes que han tenido algún nivel de daño que deben ser reparadas inicialmente para que luego ya se pueda echar la segunda capa de asfalto. O sea, aquí para que vean que la fiscalización sí le damos seguimiento. Incluso venimos antes de Semana Santa para poder ver y ya ahora hicimos citación en la oficina y hoy ya estamos haciendo trabajo de campo para que este tramo finalmente pues sea concluido, sea terminado en beneficio de la gente acá en el departamento de Sololá. Un tramo
contribuyendo a solucionar los problemas que ellos mismos ocasionaron en algún momento, y hasta nos denunciaron el en vivo del TikTok. Por eso estamos ahora solo en Facebook, pero aquí quiero hacer un llamado a toda la población de San Antonio Palopó, la gente de San Andrés de Metabaj, la gente de San Lucas, a toda la población que transita acá. Entre el 2 y 3 de mayo, escuche bien, entre el 2 y 3 de mayo ya debería de dar inicio los trabajos de este tramo. Ustedes coméntenos, ustedes estén al pendiente, ustedes infórmenos también de qué está pasando. Si ven que no están los trabajadores, infórmenos para que nosotros darle el seguimiento correspondiente, dado que este tramo es de importancia para la población. Hay algunos tramos que relativamente están bien, pero es solo la primera capa de asfalto, todavía falta la segunda capa que debe de hacerse, todo el tema de la compactación, para que ya quede terminado, concluido este tramo carretero. Esa es parte del trabajo de fiscalización que hay que realizar. Estamos tratando de contribuir a que los modos de vida de la población pues realmente mejoren. El tema de tener buenas carreteras, buenos caminos, contribuyen también a la cuestión de generación económica, a la movilidad, a garantizar derechos. Entonces hoy estamos acá, el tema de la salud. Hay gente de la parte sur de la cuenca del lago Atitlán que nos dice: mire, diputado, tenemos que transitar hasta hora y media, 2 horas, 2 horas y media por el tema de la carretera. Entonces por eso le estamos poniendo atención, porque transitan muchas de las emergencias que van de acá de San Antonio Palopó, que van de Santiago, que van de San Lucas, que van de otros municipios. Entonces aquí es parte de esto que estamos haciendo, la parte de la conexión. Aquí ustedes ven, ya se vieron los demás carros, pero aquí si quieren enfocar aquí ustedes ven que hay un tema de niveles, porque se va a ir a poner andar para tanto lo que hay considerado. Entonces aquí todavía falta que nivelen, y luego pues ya a los estudiantes, dado que esta comunidad de Agua Escondida y el Naranjo pues tiene varias viviendas, varios comercios, escuelas a la orilla de la carretera. Entonces habrá que también garantizar que eso no va a correr ningún riesgo las familias, los niños, los estudiantes en esta zona. Es parte de lo que estamos haciendo hoy acá en este tramo carretero, acá en el departamento de Sololá. Estamos para garantizar salud, entre otros derechos. Entonces estamos hoy acá en este tramo del departamento de Sololá, y vamos a seguir. Ahorita aquí adelante vamos a hacer otras paradas, dado que se está haciendo la identificación de los puntos que han sufrido daños en esta parte del tramo carretero, para que la empresa inicie el 2 o 3 de mayo ya con los trabajos de reparación, y ya posterior a eso toda la parte que conlleva ya venir a echar la segunda capa de asfalto. Esto para garantizar que la carretera ya no siga sufriendo más daños, para que también facilite el tránsito de la población que va todos los días por este tramo. Aquí sabemos que también circula mucha gente que viene de las comunidades de varios municipios de Sololá, que transitan para Quetzaltenango, para Ciudad de Guatemala, para el departamento de Quiché. Entonces es un tramo importante para el comercio, el turismo y del departamento de Sololá.